Ebi bigambirwe Permanent Secretary ahabwa minisiture y'eby'enguuto n'engyenda obaire ajwekiirwe orikukurira minisiture niyo emwe ahabwa Burengyerwa Izooba aha mukoro gw'ekiganiiro kya NRM ahabw'egomborora ya Kisagati omuri Sheema disiturikiti ekibaire kitebeekanisiibwe Professor Ephraim Kamuntu. Nituza kuba nitukora maintenance ninga okureebeka ngu emotoka nizitambura kurungi n'abantu nibatambura kurungi aha ruguuto oru. N'ahabw'ekyo Orwakataano orw'ebiro ikumi orukwija nituza kutandika okukora oruguuto oru maramu. Oruguuto oru rukaba rwagiire aha procurement habura owarikurata rwarugaho. Hati mbwenu ou aratwarikurata niinye naija n'omushaija ogu. Niinye mushabire ba minisita bakamumpereza. Okutandika n'ebiro by'okwezi ikumi at least nibatandika kurabyamu ekyoma. Ogu agambiire abatuura ngu oruguuto rwabo za design z'okuruteera koransi zahwire kandi bariyo nibaza kutandika kupima ebibanja by'abantu ahu oruguuto rurarabe batyo bakatandika okubashashura. Oruguuto oru ruri omu manifesto egyo kandi design zahwire, rusigariire okurutendaringa. Baheza kurutendaringa nibaija kushashura abantu Project Affected Persons ninga shi abantu abaruhiiriire n'oruguuto nibaija kubashashura then oruguuto rutandike. Kandi orwa Bwizibwera Kabwohe orwo ruri under procurement. Mbwenu mwaterera abantu ab'okumanya ebintu ahi biri nikibahwera. Egi ni constitution manifesto y'ekibiina kya nrm tukagironkinga ewiiki eyahweire by President Museveni. Omu kigaaniiro eki hariho ababaire betsimbire aha ntebe y'omuny'ishengyero rwa Sheema South abaraganiise okushagika abakwaitse ebendera. Tikugira ngu nabajuma kwonka ekigambo independent niinyenda kukibashoboorora. Ekigambo independent nikimanyisa ngu nooba otaine ki? Toine h'okuba ori. Toine h'okuba ori. Nooba otari wa nrm kandi independent kibiina. Niinyenda kushaba, niinyenda kusiima Muhangi Richard. President Muhangi Richard niwe chairman wa movement. Aizire yatushaba kutuhagira movement, kutuhagira Museveni, kutuhagira na Karamu, I mean na flag bearers. Oruguuto oru niruza kutandika kukorwa ebiro ikumi by'okwikumi 2025 kandi niruza kuteerwa first class murram reero batandike emirimo ya koransi omu biro kyenda. Gashakwa Mike Atwakiire.